Xefe Estadu Maiór do Ezérsitu Portugal, Jenerál Nunes de Fonseca, no Komandante Primeiru Brigada Darwin, Brigadeiru J.M. Foxall, hasoru malu ho Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek. Enkontru entre Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, ho Xefe Estadu Maiór do Ezérsitu Portugal, Jenerál José Nunes de Fonseca, no Komandante Primeiru Brigada Darwin, Brigadeiru J.N. Foxall, hala'o iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kuarta-feira, loron 1 fulan Fevereiru tinan 2023. Objetivu vizita kortezia ne'e atu hametin liután kooperasaun di'ak entre instituisaun militár husi nasaun tolu ne'e. Hafoin simu vizita husi nasaun rua ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek dehan. Komponente terrestre, be, Forsa Terrestre be Portugal ne'e ajuda ita barak ho formasaun ba dezde Aileu, ba sira mak infantaria mak mai treinu, depois agora ba treinu ba peacekeeping force ne'ebé lali ita-nia engenharia ba hamutuk ho sira iha Líbano, depois agora ita-nia forsa be operações especiais nian iha Lamego ne'ebá, sira mak fó, depois fó kursu formasaun ba ita-nia akademia sira-ne'e, agora akademia sira-ne'e, uluk agora daudaun ne'e na'in-ualu mak iha ne'ebá, joven na'in-ualu mak estuda ne'ebé ohin ha'u ko'alia ida-ne'e, realsa ida-ne'e, subliña ida-ne'e, agradese ida-ne'e, husu ba sira para enkoraja tan, para depois ita mantein nafatin, i sira ohin nia ko na, nasa nia disponibilidade prontu para reforsa tan buat ne'ebé ita halo ona nia parte be rekursu umanu nian. Enkuantu kona-ba vizita Komandante Primeiru Brigada Darwin, Brigadeiru J.N. Foxall, Jenerál afirma. Austrália nian mós ha'u realsa ba sira-nia kooperasaun, parseiru dezenvolvimentu forsa maka'as liu Austrália. I depois em espesiál relasaun ho sira-nia relasaun istórika. Istórika ne'e ha'u la dada ba ke kotuk-kotuk avó sira be halo relasaun hamutuk. Dada de'it husi be nasa ne'e mai. Ida be INTERFET mai ne'e. INTERFET barak mai ne'e, i depois sira halo servisu ita ne'e, depois além de ne'e, sira mós investe maka'as apoiu, depois programa DCP mai ne'e, atu formasaun barak ba ita-nia forsa, agora ita tama to'o ona be ko seguransa marítima, sira fó tan 2017, ita-nia aseita, ita-nia governu aseita sira-nia oferta ne'ebé fó ai klase guarda rua ne'ebé agora tinan ne'e duni ita simu ona, i ohin ha'u agradese tanba ha'u priviléjiu ida ha'u mak bá akompaña Austral iha Perth, lansa primeira pedra para fábrika ne'e ha'u mak bá, ha'u hein katak aban-bainrua mós ha'u mak mai bá fila fali lori mai inaugura karik. Aleinde asuntu kooperasaun, instituisaun militár tolu ne'e mós husik hela rekordasaun hodi kesi kooperasaun ba dezenvolvimentu militár nian. Reportajen Adaza Vieira, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.